So friends, tini o teisa live khainani phaikha nong bwskango. Hinkhe hadi, tini o teisa live khailainai, mane khe thwnglainai. Hinkhe norok jotono saimana, chini Sunday o phainai roibar o tournament tongo CS, hinkhe tabuk next Sunday date bwswk kwlai khna gina do. Tini 22 da kheno, tini 22 da kheno, tini 22, hinkhe 30, oh, tini tamo poksa la din do. Tini tamo bara khe tini Thursday, oh. Hi, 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 hi. Jotono no sari kaham, advance hor kaham. Hor wngwi tongkha. Hor se wng tongkha ta, he da. Hinkhe thwngnai tabuk kisasa thwngnai. Hinkhe norok bai thwngnai, hinkhe custom, custom no thwnglai na. Tabuk tamo paha custom khaini kani ma, pet custom man tinta man tongmwla se. Custom ta khe tep se over khe mani ri siro, agi khe kaisa rok se mano, ta khe kainwi rok mani ri rw kha pa. Thik tong, thik tong, Garena pura faltu khaisika. Pura game sitari sika, pura game sitari sika. Oi dol, oi sari, sari, sari. Pura game sitari sika. Tangwi khe agio hwnkha khe custom kaisa rok mano, ta khe kainwi chaita, chaita se man tong se, chaita, chaita. Game rok thwngre balo custom thwngna da thwngo, thwngo, thwngo. Custom thwngna da thwngo. Haiba ani live khaiphuru hwnkha khe aswk thwngmaya wngkha ta do. Live khaiphuru khe lag wngo, abagwi ang kaham khe thwngmaya. Live khaiya khe kisa smooth wng tongo ta, yao hai, hai da. Norok bujina, o tam, tam, tam sabo, o ma kaham naithok khala sa, ai sitra. Black colour hai bo naithokjak, naithokjak. Hai, tamo se ukologo AK, o, AK-47. Hwnkhe omo tamo, ba, aro silai kaham kaham sokphaijak. Event, event rok haino, haino tamo ri bai khe Garena wngjakliya ang le. O borok, o borok narwkha. Hwnkhe hadi, norok bai thwnglainai hor, horni gameplay da nai. Hwnkhe kisasa thwngnai, chini para current se kwrwi. O, chini para o bo tongo, chini para tongo, hai phano watwi wa, wa khe thang phano mano, tamni khe tini horo, tini sarigo current, o tabuk par rogo current tar hai nangtwi nangtwi hai lo lo lai tongo, abagwi nobar phaikhe nangwi thangkha khe mane short chao ta, 1v1 haidi lucky. Lucky, 1v1, 1v1 thwngnai haida. Live khaiphuru se thwngmaya do, live khaiphuru thwngmaya. Live khaiphuru ani phone lag wngo, abagwi thwngwi maya ang live khaiphuru, rwngya wng thango ta, smooth wngya, abo hai wng thango ta live khaiphuru. Yes, yes. 1v1. Dopho kwrwi, puila BR o thwng hai gena, hwnkhe hadi chwng tabuk kisa BR o thwnglaino. Hwnkhe ampai 1v1 custom thwnglaino ta puila BR thwnglaino. Team code iko nongno ang ri rwkha, comment o ri rwndo. Team code comment o ri rwno. 1 GB RAM, okay, 1 GB. Tam. Agent Vinod. James. Custom thwnglainai ya. Hai, o leader hota. Are, sokpaikha custom thwnglainai jo. Custom thwngnai hinwi samani mangni sokpaikha, hwnkhe oro borok bai thwngnai lagi custom, ang bo aswk rwngya no, tobo live o thwngnai ang bo do. Custom tangnai do. 1 GB RAM hacker. 1 GB RAM hacker se hinwi saijak. 1 GB RAM hacker si po, kok kwrwi, hacker bai ma tanglai sinai. Chalo. Aswk kwbang da thwngya. Ye hailai di, chwng tini thwnglainai kisa kisa horo custom, but tournament hwnkhe salo wngnai do. Tournament hwnkhe salo wngnai, hwnkhe tabuk horo khe ang kisa nogo tongtwi 1 hour hai rok haino live khainani phaikhe ta do. Aswkno, o silai se, silai kaham. Jijaji ko hotel e. Silai se kaham kaham sok pailiya se. Body da hai. Quickie V conversion for everybody. Network issue thangkhe ta se. Norok ani network pin borok norok nukha. Iko bokhorok saka haio. Buphuru tournament jara Sunday, Sunday. Sunday o. Jotono ma thung, jotono ma thung. Chi. Hai, hai, hai. Aha, ago songmale. Tamo ajo tongkhe. Ready? Tournament Sunday wngnai do. Tournament Sunday, Sunday match, mane Sunday o only Roibaro simi wngnai, hingke Sombaro hingke register khaijaknai. Hingke squad do, squad entry fee 50 rupees. Habwi dana sa. That. Doa kondara. ID tamo, ID phaljaknai de tong? Tongo, tongo, ID phaljaknai tongo, norok paimano. Ani o video ni tola o description rijak tongo do, ah jaga o thani, ah jaga thangmani yagulo norok ID ah jaga o paimanai ta do. Group twi habai di, group twi habai pore norok nuknai, o video ni description o register khaimano do, register bo khaijaknai o video ni description tola o no link tongo, tei WhatsApp group bo oro tongo, norok group o thangwi, mane admit, last o 69 wngna, 69 no mane comment ma khaita. Bukhuk jat rok tong. Abo iko tongo 1000 tongo. Hingke 1000 kwbang bo tongo, 8K phano tongo. ID kwbang bo tongo dam. Oi dara, sari kaham dara, au, au, mwnai sari kaham nono bo do. Sari kaham, sari kaham. ID ba joto, joto phalnai rok kwbang, kwbang level pura. Mane ID kisa naithok naithok khaijak bo tongo, he da. Yak kwchang srapung srapung wngkha bai kubui no se. Oi dara sari sari mwnai sari. Ang tabuk custom ma da ma thwngno, ma thwngo, ma thwngo. Iko om paikhe wngnai ta. He da, om paikhe wngnai do, om paikhe ma thwngnai ta do. Om paikhe khe, ID bai pass ang khai thwng, hack rok da, tamo sike buchiliya kok. Aha. Diba chinta dasung kok. Ishe. Tam sika. Ang khai thwng da mano, mano jotono, jotono thwng mano. Kaisa hack rok da khai naharjak no. Ehe, ati, ati, ati kwrwi, ati kwrwi, ati khaya. Please, please, one tap jat khai di dara. Okay, okay, next o do, next o one tap jat khainai. Nokno mwthwngnai ang thwngya do, ani tamni khe live khai khe kisa, tamnai thwngmai ang thango smooth wngya abagwi do, nokno mwthwngnai. Yes. Good, good. Kwrwngno, kwrwngno. Oi, oi, sari, sari, sari. Nong comment pori jong ang sari. La, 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 la. Je tournament thwngnai rok, norok register khai di, Roibar gana kha, hingke tei bisi ya Roibar, hingke Roibar o mwthangjaknai, CS do knockout khela. Speed boost for everybody. CS mwthangjaknai tournament, hingke tei cham sanai, tei cham sanai. Knockout ta, knockout wngnai. Oi dara ang tabuk custom ma da ma thung, ma thung, ma thung, ma thung. Om pai wngnai, om pai wngnai aswkno. Mane chwng tabuk thwng tongo kho ba, om pai wng sinai khe hai da, norok busi ta om pai wngnai. Hai, tam, baki din sa so. Tei masa bwsa, o, oro da. Che head nai. Aha, head. Bwthar sikla se. Tamo sikya nong comment porilainai, oi dara dao kaso ma thung, ma thungo, ma thungo, om pai wngnai, om pai wngnai, aswk kok. Iko chwng dui round wngkhala, tei tin hai tongkho. Tei tin khe chwng paikha ta. Comment khaidi, nong comment ang pori tongo, norok je kunu comment khaimani ang pori tongo, je swngna muchungma swngmano ta. Ang bo da ma thungo, ang bo thungna dara. Okay, okay, mwthwngnai, mwthwngnai, jotono ma thwngnai do, jotono ma thwngnai. Kisa sa naising di, om pai si, mane bari paikhe nong bari sok painai cha he da. Boro chwng bai sini ba nongno ma phatsa bag wng phainai ba. Oi dara, ang bai kasom thwngna thwngma glak mwnai, ang live o khe kasom thwngya sini tongo. Haiphano. Hai, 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 leng kha, phone leng kha. De, khaijak tong se. Oi dara, ang bai kasom thwngna da, nakardi mwnai kasom thwngma glak phone lag, mane ang tamni hai tongkha ani yak. Smooth wngya tongkha, ba, bo de lengsa rok. Ang le tang se jakhe. Restored EP for everybody. AWM rok thwngna phano kisa kwrwng tong nango, thwngno hai phano rwngjaya do, je rwngmani ani tam sanai abo. Ba, ako masa dana damage tema tangha dana. Si. Masa dana tujak, masa tujak. Yes. Okroi, oh, last round, last round, ready tongbai di, kasom tongbai, ready tongbai do. ID password nongno sanai, ang password bukhuk bai share nai, ID khe norok screen o nungnai ta do. Ready tongbai aswk nong kok. Ani background no, Quick EP conversion for everybody. Sound rok phaikya ya, jekunu phaikya kisa ignore khai do, tamni khe nogo bla. Haiphano ang agi live rok khai phuru khe phataro mang khai nogo khaya. Tabuk khe game bo thwngtwi, norok bai bo kisa malai twi hinwi live khai ta, ya hai ta. Se masa damage. Finger slip pan tong nang. Ari tam, o, obole bahar da o kok de, hage thungnai ta. Buphuru tournament dara, roibaro, roibaro. Roibaro wngnai do, roibaro tournament. Roibaro tournament, roibaro. Tamsukya dara nini nok boro, a nok de yang Gabordi side, Takarjala, Khumulwng side. Medkit for everybody. Je miya o live khaiya hinwi khaimani, network aswk issue wngkha, current thangkheno tower thango, current thangkheno network pura kwrwi wng thango, yang haini bagwi thwngmaya ta. Hinkhe next norok tabuk o custom paiwi CS da thwngnai BR, CS da thwngnai BR, kisa comment khailai di. CS da thwngnai BR kisa comment khailai do. CS da thwngnai BR. Are damage ba head da khalai mar khe. Paigala chwng oro masa mar khe damage wngkha. Tamsukya, ang bo thwngna do dara, ang nini khela nai tongo do BR, BR. BR thwngnai, nai CS kisa comment khailai di boro. CS thwngnai BR, hinkhe BR o khe, ei CS o khe 44 mo thwngnai do. BR o khe no saima khana. BR da thwngnai CS phapat phapat sadi sadi. BR da thwngnai CS, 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 CS. Okay, okay, okay. Hari, hari, CS o. CS, hari, CS. Next o BR thwngnai do. Password 22, password 22 rwjak do. Are password 22 rwma se confirm se rwjak liya. Password 22 rwkha, hwnkhe tai skip off. Iko password 22 do, norok screen o nukha na, room ID 795894284, room ID do. 795894284, room ID, password 22. Hari, hari. Password 22. Masa phaikha, hwnkhe tai soi jona tongkho. Tai sat jona, agoi, tai pas jona. Tai pas jona, tai pas jona. Tai char jona, 1 GB RAM phaikha, tai char jona, hwnkhe tai tin jona, tai tin jona ni bagwi, tai tin jona ni bagwi, dara CS phari, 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 tai tin jona, dara no full support khaibai di, tangwi hinkhe dara simi tournament rok thwng rwi tongo, please support, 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 nwng support nango, tai tin jona phari, tai tin jona. Password 22, password 22, password 22. Norok paiglak. Chwng bai pa. Tei mangnwi, tei mangnwi, tei mangnwi. Tei masa, tei masa, tei masa. Tei masa. Tei masa phaikhe start rwkha do. O round kisa kwbang khai, round kwbang khaijak lasa. 11 khaikha, tei mangnwi, tei mangnwi, tei mangnwi. Tei mangnwi, tei mangnwi, tei mangnwi. O, tei masa tong siro. Ang video nai tongo dara, hambai, hambai, hambai. Kaham khe, kaham khe tongdi. O, tei masa phaikha. Cholo, start kha. Start kha. Aswk ler laiya do. Je phainai bono ma thwngkha. Hwnkhe hari, chwng tabuk bo khela nailainai. Hwnkhe je ma thwngya wngnai rok, habwi maliya rok. Hwnkhe norok next o ma thwngnai do. Next o mwthwngnai, ta wanadi. Next o norok tehe dodi, dodi ta do. Bongsai tehe dodi. Hwnkhe khe, tabuk o team 1 bai team 2 ni bwkhaktwi chwng nuk mankha, nainidi sab sabo tong. Hwnkhe sabo paino o jaga o, tabuk jotoi kebo saimaya kho. Sab pai naigena ta do, sab paino naigena. O, mar mano, mar mano, kwrwng mano. One tap mang tangnai jat. Hwnkhe chwng aswk live kolok khailaiya, tei 1 hour hai rok khailainai, hwnkhe aswk kheno mwthak rinai. Do, masa masa ni khela kaham, norok samni khela naina muchung sadi, bung se di aswk kok. Bung se di aswk kok, headshot, headshot di, headshot. Oh, oh, oh. Obiram, tam Obiram khiya dan siya. TGR Tiprasa nok wngkha. One team one hinwi, o ma damage no sala se. Ba, ayang mankha tang hai si. Naha damage, tei masa Jesal, bo damage ya, o bo 1 GB ses. Sano, bo headshot da khorsa. Markha ba headshot da khorsa. Ready, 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 ready. Aha, no khatana. Je, chwng khela nailainai, tei mang tongkho. One tei mang ri tongmolo se. Ei! Kisa tena. Ba, edom te last yani kok tong tiro. Edom te kok tong tiro. Bo sai se min team no pai ta mana yena ta. Ses, ses, ses. Oh, 1v2, 1v2, 1v2. 1v2, 1v2. 1v2, 1v2. Hai, dia harus tenang nih, do. Nokha, nokha, nokha. Ba, movement, movement, thasuna, movement. Ses, ses, ses. Ses. Yo jaga o team 2 rok paikha. Team A rok senkha 0, tobo round tongkho, borok tei round kwbangma tongkho, hinkhe norok next o je ma thwngya rok next o ma thwngsinai, next o tehe dodi. Ang password advance sai rw do, password advance sai rwo, norok ID togwi hamna sinsi. Password advance sai rwo, ID togwi hapkhe no open khai da. ID togwi hapkhe no bas. Hawa nikal gai janai. Yang ni kill khainai, o mang ni kill khaikha. Team A ni wngwi yango team dui o, borok squad bwsa ko chai jani kill khaijak ta. Ba, naithok bo. Headshot, headshot. Revive ta lai di, aswk kok custom thwnglai phuru revive ta rwdo, revive ta lai di. Tai grenade rok tai khita lai di, tei sitra khe rang thango. 2 number nai di, 2 number, 2 number de, sanun de, do ako. Edit, head edit, o bini team bo sai tong siri. Mama, mama, bo tikilai paisa, paisa, bo tikilai paisa. Tai damage ma. O recover wngkha borok, medicine tongkha. Edit, head edit. Biya bai ni ma kola liya, ge sabai ni kok tong nai lagi do. Sabai ni kok lai tong nai lagi na. Ega sara sara ri ri teisa teisa teisa. Ma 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 rda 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 rda. Buphuru tournament nai o bu Sunday o, Sunday o. Sunday o do, Sunday o. Tei masa tong siro, 1v3, 1v3, tamo edale no bo. Borok pai tong sino bo. Ses, nok khai rika, bo thwi thangkha. Tournament bahai khe mwthangjaknai ang sao do. Norok o video ni tola o register hinwi link tongo, a link o thangwi norok nong team mung rwdi, tai CS, CS, CS knockout, hwnkhe mung rwdi, squad ni mung tai ID rwdi, tai nongni group leader ni team bumung rok rwbaidi, hwnkhe scanner tongo, norok fee najaknai 50 rupees, fee 50 rupees do, fee khe only 50 rupees, hwnkhe ahai khe najak, ahai khe najago do, fee khe 50 rupees, tai CS o mwthangjaknai tei knockout. Hwnkhe Sunday o mwthangjaknai, hwnkhe Monday ni theke rest rwma khainai teisa, tei next Sunday mwthangjaknai ta. Yo hwnkhe thanai ta do. Ba, ba, hai, ta, bag dang thangkhe, o, viral nai tongo sa. Masa rijak khana. Masa ses, TG Tiprasa ses, jir khe mai chena samani ya borokno. Ba. Ribai, oh, medikit se ri diru. Aske bejadi khai khai se le ri, mane medikit ri ri thang di hai kha. O kwrwi, thwi kha. Tei masa tong siro. Ta, obo nubra se, obo nubra. Edale nana tipu. Custom slam di, au, au. CS, omo CS iko om pai khe slam nai jo. Om pai khe slam nai. Tabuk aswk round kwbang khaima se he da. Soi rok round khaima se, tin rok ma khainai. Ano bo subscribe khai rwbai di. Khairnai, khairnai tamo. Friend song. Song, oh. Mistake thangwi te song hwnwi kam khe swi rokha. Je kill kwbang bini khela nai line kisa. Di headshot di, headshot di, headshot di. Masa ses, kus kwrai kha pa. Team one rok paigla, zero khe machine jagano. Zero khe machine jagnai. Aha, current thang rwkha to na. Net da bwthangno khe maya. Current thang rwkha net da bwthangno. Judi, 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 judi. Phaikha, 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 phaikha. Damage mar kha to na. Char round de, do, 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 char round na. Yes. Zero khe machine jak sinai, team one rok. Current, current thang rwkha to na. Sio ta current phaio thango, phaio thango, phaio thango. Network phai. Thango thangsa. Neta no. Chai round hwnkhe bwswk se wngkhamu bishal no rokon tongbaikha. Current phaikha, current phaikha. Current phaikha, current phaikha. Miyani haida wngno, wngya, wngya, wngya. Khaimaliya tobo wngya. Iko no current phaikha la. Haiphano tini tower o wngkhe thangmani thok. Mane jendani bagwi thok ta. Ribaidi tongo, ribai ta ridi. Par jak bai suka tam back da khaisa mai khe. 1v3, 1v3 ready. Oh, 1v3, 1v3. Aha. Teisa bai sire pack khai rikhe no. Hai mang wng tong mano nwng kaisa. Time to get some pizza and regroup. Ge o jaga o 06 khe change sinai. Tamo siya. Block. Next thwngna bai ready tongbai do, next thwngna bai ready tongbai di. Hello. Tamli. Tama bo. Sari tam thok sari. An nao roi thwngjak hai tono. Abo para ni agi omtwi thwngkha. Balaiya kho. 1 month. Man kaya kho nai ko week rok. Khata o swkang hai rok no. OTP phaiya. Incoming. Tei bo tam nama tongo sa. Da kho, ang yang live khai tongo. Hingke hari, tei thwnglai nai do, room password tabuk khe 11, room password 11, pas bar khe bwswk no sa sat bar tonai na, tin round. Tei round kolok kwrwi bwla sat bar round tonai. Hinkhe, tei skill up rok khaibai kha unlimited network ses. Kwtal, kwtal, okay, kwtal, hari kwtal, kwtal phaikha. Kwtal phaikha, kwtal, hinkhe hari, room iko, room ID, 7961, 7961, 98742, omo room ID, password 11. Password 11 do. Barga do, ang kisa sa, tamnai network swlaigena do, network swlaigena, norok hailai sokdi. Password 11. Password 11 hailai sok do, hailai sokdi. Aha. Sinjak le, oh, sinjak khe, sinjak khe, password 11.